KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gawn, gat shang yang hte mayan mare lapran deng 21, Myen hpyen gumshem dap pawng hpawng shagit hpe wa dim gasat dat ai kaw nna, lai wa lai sa mung shawa jawn mawdaw ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni gawn jahkring da ai lam ni nga ai hpe, Hkrunlam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Hkrunlam hkawm mawdaw ni hpe Maw Hpawng mare kaw jahkring da ai re hte, shana de hkying 4 aten du hkra n shalai ai majaw, Malawng ngu na Myitkyina de bai nhtang wa masai lam nga ai re. Jeng 21 pawng hpawng shagit hpe Mashta 19 ya jahpawt, hkying 4 aten daram hta wa htim gasat hkrum ai rai nna, Myen hpyen gumshem maga na hkala hkrum ai lam law ai hpe ginra 11 ya na zawn tsun ai. Hkala hkrum ai ni gaw i, Myen hpyen dap maga na gaw hkala hkrum ai grai law lam, dai ngut jang si hkala ai ma i, mare 10 npu de nga lam ma, dai ngut jang shanhte na ndai shara kaw gaw i, dai shanhte Myen hpyen dap maga na ni gaw hkying 4 chyen ram nga yang gaw shanhte ni i, tat suk ra mat ai i, shanhte maga na n-gun n law ai, dai hku re mat ai lam chye lu ai. Dai zawn re majaw ya gaw, Maw Hpawng lam i, dai hkan na lam ni yawng hkra i, lam pat tawn da na shanhte dai ni mi shinlin ye i, shanhte na bawm ni hpe, bawm naw hkam dang hkam dang a dai ni hpe shanhte bai jep taw i, mung shawa ni hkrunlam kaw i ya pat taw lam, ya du hka gaw naw pat taw lam chye lu ai law. Htim gasat hkrum ai Jeng 21 pawng hpawng shagit kaw lai wa lai sa hkrunlam mawdaw, sengke ni hte mung shawa ni hpe kamara sawk jep ai lam galaw nga ai shara rai nna, ndai kalang hte rai yang lahkawng lang wa htim gasat hkrum ai re hpe shi sawk munja tang madun da ai.